UVance wakhulela e-Appalachia, wafunda esikolo sohlonzi lwaphezulu i-Ivy League futhi uselakho ukuba ngumsekeli kamongameli wakuqala embalini yaseMelika oleminyaka yokuzalwa ephansi. Siqale ngembali yakhe kudaba esilulotshelwe yintathelizindaba ye-VOA News uCaroline Presutti. Ayisikho lapha azalelwa khona, kodwa eJackson, Kentucky, kulapho uJD Vance athi sokulikhaya lakhe. Now, when I proposed to my wife, I said, "Honey, I come with $120,000 worth of law school debt." Ngathi ngicela umtshado kumkami, ngathi, "Sithandwa, ngiza lesikwelede senkulungwane zamadola 120, $120,000, engasithola ngisenza izifundo zemthetho esikolo, kanye lendawo yamathuna duzane lentaba empumalanga yeKentucky." Emathuneni la, omkhulu wamapholisa esigabeni seBreathitt eKentucky, uSheriff John Hollal, uchasise wathi: Grandmother Bonnie. Ngugogo Bonnie Blanton Vance. Ugogo kaVance wayesaziwa ngokuthi nguMamawo. He always came down here with Mamaw, and she would bring him to the mountain. UVance wayehlala esiza lapha logogo wakhe, wayebuya laye ezomtshengisa ukuthi impilo injani ezintabeni. Kusobala ukuthi wayekuthakazelela. Wazalelwa lapha eMiddletown esabelweni se-Ohio. Wakhuliswa ngugogo wakhe owayethukana kakhulu, owayegcina imibhobho engamashumi phose 2, 19, eyayihlala ikhokhiwe. Esebenzisa isibongo sikababa owayethethe unina ongamzaliyo esithi J.D. Hamel, wanqoba kukhetho ancintisa kulo okwakuqala olokuba ngumsekeli kamongameli weklasi yesikolo sakhe eMiddletown High School. Waba libutho, wasesiya ekolishini le-Ohio State University, lapho aphothula khona engomunye wabafundi abahamba phambili. Esuka lapho uVance waya ekolishini le-Yale, lapho azwanana khona lomunye umfundi owayeqhuba ezemithetho, u-Usha Chilukuri, owagcina esengunkosikazi wakhe. Owayengumngane wababili laba befunda bonke, uJames Ames, ubazi kahle. I think she was able to channel some of that to JD, really kind of help him. Ngicabanga ukuthi nguye owenza uVance waphuma lesinqumo sokuthi enzeni kahle kahle ukuze acande kusasa lakhe esikolo sezemthetho. UVance wazakale elizweni lonke ngo-2016 ngemva kokwethula ifilimu elesihloko esithi Hillbilly Elegy, eyayigxile ogwalweni ayelulobile olwaba lodumo olwalukhuluma ngezimuli zaseMelika ezenza imisebenzi eleholo eliphansi. Owayelingisa ugogo kaJD Vance kufilimu le nguGlenn Close. But you got to decide. Kodwa kumele ukhethe ukuthi ufuna ukuba ngumuntu kumbe cha. Ngosekelo ayeluphiwe ngowake waba ngumongameli umnumzana Donald Trump, uJD Vance, umfana we-Ohio othanda iKentucky, wakhethwa ukuba nguseneta we-Ohio. Dukuduku ngemva kweminyaka 2, uJD Vance usekukhetho lomsekeli kamongameli weMelika. UTrump wakhetha uVance, kodwa akumqalelanga kuhle ngoba wayeke wachothoza uTrump esithi ungumuntu omubi kakhulu, futhi wafunga ukuthi akasoze afa amsekela. Kodwa njengoba uTrump esemkhethile, injongo yabo isinye. Wathi ebuzwa ukuthi uTrump wanqotshwa yini kukhetho luka-2020, waphendula esithi: No. I think there are serious problems in 2020. So Cha, ngicabanga ukuthi kwaba lamaphutha amaningi ngo-2020. Ukuthi uTrump wanqotshwa yini kulolo khetho ayisiwo mazwi engangingawasebenzisa lawo. UVance ulembono eqinileyo ngeChina le-East Asia, njalo usola uhlelo lokuphathisa ele-Ukraine ngezikhali zempi. Nangu ephendula umbuzo ngempi yase-Israel leHamas. Kamala Harris, on the one hand, says that she really cares about civilian casualties. UKamala Harris uthe abakhathalela abantu makhaza abafela kulimpi, kodwa uyala ukunika i-Israel izikhali ezizaphephisa abantu abaningi. Idolobho likaVance eleMiddletown lisekela uTrump kabanzi. USteve Dillman waqhatsha uVance esaseleminyaka yokuzalwa eli-16, 16. I'm very proud of what he's accomplished, and to be a part of that makes me really feel good inside. Ngiyaziqhenya kakhulu ngalokho akufezileyo, futhi ukuba ingxenye yalokho kungenza ngizizwe ngijabulile ngaphakathi. Le indoda evela kuMcKinley Street futhi manje ilakho uba umsekeli kamongameli weMelika. Engakhethwa uVance oleminyaka engama-40, 40 years, uza kuba ngowesithathu omncane ngokuzalwa embalini yaseMelika ukuba ngumsekeli kamongameli.